Hnub no na, tsoom phooj ywg sawv daws na, kuj yog tias ho peb zos Hoob Thaj no fais tuag lawm, fais tuag lawm ces peb tiv cav nkoj coj los ua fais xwb na. Ces thiaj li coob coob tas zog los xaj xov tooj ua ke na. Cov xov tooj no laj dav li ntawm 100 tawm lub ntawd no na, rau qhov fais tuag tau ob hnub nkaus ces yeej tsis muaj fais xaj xov tooj li. Ces yeej yog tias zaum zov rawv na, zov rawv seb leej twg lub xub pus ces twg rho xwb ntag na. Peb tuaj no kuj yog tias peb cov kwv tij lawv kuj sib koom tua ib tug nyuj ci noj na, ces peb kuj yog tuaj koom na. Peb cov kwv tij kuj yog coob kawg nkaus thiab. Coj nej peb mus saib cov nqaij ci na, cov phooj ywg na. Nyuj ci, peb noj nyuj ci na. Peb twb noj tag lawm los yog na, tshuav cov hau. Cov ci peb yeej noj tag lawm los yog na, tshuav me ntsis me ntsis no lawm xwb. Nyuj ci yeej qab tiag tiag na. Noj nyuj ci na, cov phooj ywg, tau xwb. Me nyuam raj no coj los tshuab ua kev zoo siab rau peb sawv daws, vim yog lub sij hawm no fais fab los tuag lawm thiab peb ua rau peb tau hnub no ces ntshaw fais tshaj ntshaw nyiaj yom. Ces yog kuv tsis tshuab lub no ces yuav raug nplua thiab no ces yuav nplua dej nplua cawv, tsam no peb tsis muaj nab puab na. Ces kuv kuj ntshai thiab. Txiv neej yog khov kho ces kuj tsis nyoo xiam piaj ces tshuab mas. Kuv tau muab lub no coj los tsim kev lom zem rau peb sawv daws kom muaj luag tias suab dag suab luag thiab zoo thiab pem no los peb ho los mloog lub suab raj. Ok, ua li ntawd na. Ok, zoo kawg nkaus lawm. Qab no ces tshuav lub no ces yuav tshuab lub raj le le na. Lub no yog raj le le tab sis tsis paub tias ob peb hnub no ntuj tshav tshav kub nrov puas tau kub lawm. Ces kuv lam muab tshuab me ntsis rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem. Lub no kuj yog ib lub raj le le tab sis mas kuv muab lub Sawv daws kuj cia cia siab mloog kawg nkaus na. Tab no ces nws cov txiv ntawm no sawv daws kuj yog tias npaj mloog tus tij mus tshuab raj le le nkaus xwb na. Cov lawv zoo heev na, cov txiv sawv daws na, ces sawv daws ces tso na. Ok, zoo siab ntau na. Lub raj ua rau ua di xwb. Coj nplaim kuj muaj thiab tab sis mas hnub no nqa tsis tau tuaj na, nqa tsis tau tuaj yeej muaj tsuas tsav tsuas cov raj thiab. Tiam sis mas ua li hais yus niag hluas thiab ces yus kuj tsis txawj npaum tej niam tej txiv tej laus lawm, yus txawj li qhov yus hluas thiab xwb ces hnub no thiaj li muab tshuab ua rau ua di rau peb sawv daws tau mloog tau saib. Los kuj yog ua tsaug rau txiv ntxawm Txooj Kub. Hnub no nws kuj lub siab dawb siab zoo kuj npaj tau ib tug me nyuam nyuj coj los tua rau peb sawv daws tau noj, txawm zoo li cas no los luag. Kuv coj nej peb mus saib txoj xav fais na, peb tiv cav nkoj ces fais tuaj rau hauv lub laj phoov. Thov zam txim ntau thiab rau qhov tias kuj yog noj nqaij no ces lawv kuj tso tso suab nkauj nrov deeg pem daws thiab, tsis yog kuv tso ho yog lawv tso rau hauv laj phoov loj xwb, thaj laij no thiab muaj ntsis nrov muaj ntsis ntxhoo, nej ho zam txim pub rau kuv thiab na. Es kuv coj nej peb mus ncig saib peb lub cav nkoj uas peb tiv cav ua fais na. coj nej peb mus saib txoj xav fais na, peb lub zos no xob tua xav fais tuag tag li lawm ces peb tsis muaj fais li na. Ces kuv thiaj li tau thaij raws li qhov pas tas nej tau pom ntawd. Kuv coj nej peb mus saib lub cav na. Peb yuav siv lub cav pem no npaj fais rau peb cov xov tooj xaj xwb na. Lub cav no na, lub npaj fais rau peb tau xaj xov tooj xaj peeb los yog tau xaj nkoj mloog, ces yog lub cav no na. Lub no npaj fais rau peb na. Me nyuam raj no coj los tshuab ua kev zoo siab rau peb sawv daws, vim yog lub sij hawm no fais fab los tuag lawm thiab peb ua rau peb tau hnub no ces ntshaw fais tshaj ntshaw nyiaj yom. Ces yog kuv tsis tshuab lub no ces yuav raug nplua thiab no ces yuav nplua dej nplua cawv, tsam no peb tau tsis muaj nab puab na. Ces kuv kuj ntshai thiab. Txiv neej yog khov kho ces kuj tsis nyoo xiam piaj ces tshuab mas. Kuv tau muab lub no coj los tsim kev lom zem rau peb sawv daws kom muaj luag tias suab dag suab luag thiab zoo thiab pem no los peb ho los mloog lub suab raj. Ok, ua li ntawd na. Ok, zoo kawg nkaus lawm. Qab no ces tshuav lub no ces yuav tshuab lub raj le le na. Tshuav lub no yog raj le le tab sis tsis paub tias ob peb hnub no ntuj tshav kub nrov puas tau li qub lawm. Ces kuv lam muab tshuab me ntsis rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem. Lub no kuj yog ib lub raj le le tab sis mas kuv muab lub Sawv daws kuj cia siab mloog kawg nkaus na. Tab no ces nws cov txiv ntawm no sawv daws kuj yog tias npaj mloog tus tij npus tshuab raj le le nkaus xwb na. Cov lawv zoo heev na, ces txiv sawv daws na, ces sawv daws ces cov na. Pab cov kuv thiab pab kuv like kuv share rau kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv na, muaj lus ua tsaug ntau sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kuv nyiaj kom tau nyiaj, kuv kub kom tau kub na. Cov txiv na, cov phooj ywg na, cov txiv sawv daws, tsim no kuv qaug ntias ces kuv thaij muaj ntsis coj thiab tas muab hais na. Tam sim no peb koom kev lom zem xwb na, muaj ntsis coj na. Tshuab rau koj rau laj phoo na. Ok. Peb ua piv cav xwb na, tsis no yus peb muab cav Muaj ib lub tuav saum no, ib lub tuav ze ntawm kuv cov nti. Muab lub mais coj los nruab kom nkag las phoos na. Thov zam txim ntau na cov phooj cov ywg, kuv tsis tau piv ntev mas YouTube kuj tuaj, Facebook kuj tuaj heev nkaus, Messenger kuj tuaj heev nkaus no mas. Tus YouTube tuag na, tus YouTube tuag lawm, sawv daws caum thiab pab theej av, muab dej rau sawv daws na. Nws kho siab kawg nkaus na, yus tuaj tua los ces kho siab, yus tus hluas nkauj thiab uas yus sib co na yog phooj ywg na. Rau siab ntau na. Lub tsa ua dau ua dig xwb. Coj nplaim kuj muaj thiab tab sis mas hnub no nqa tsis tau tuaj na, nqa tsis tau tuaj yeej muaj tsuas tsav tsuas yam tag thiab. Tiam sis mas ua li hais yus niag hluas thiab ces yus kuj tsis txawj npaum tej niam tej txiv tej laus lawm, yus txawj li qhov yus hluas thiab xwb ces hnub no thiaj li muab tshuab ua dau ua dig rau peb sawv daws tau mloog tau saib. Los kuj yog ua tsaug rau txiv Ntxawm Tsoom Kub. Hnub no nws kuj lub siab dawb siab zoo kuj npaj tau ib tug me nyuam nyuj coj los tua rau peb sawv daws tau noj, txawm zoo li cas no los luag xyoo nws khwv kom muab me rau peb sawv daws tau noj los khwv kom tau ntau txhawm rau lub neej los yog tom ntej. Hnub no kuv ob los ua vauv los yog tsis cia siab, txawm zoo li cas no los peb no nqaij peb muab noj tag kua peb muab haus dua los peb nco ntsoov nws tus txiaj tus ntsig. Xav niaj lwm zaus peb sawv daws yeej yuav npaj kom tau los txhawm rau sawv daws tau txuj sib ntsauv ua kev zoo siab rau sawv daws dua ne. Es hnub no zoo siab rau txiv ntxawm Tooj Mov caw peb sawv daws tuaj koom.